Zaj no mas yog zaj nqa kauj na. Zaj nqa kauj no ib yam tias yus muaj ib tug laus yus tso plig tus laus ntawd na ces yus thov ib tug neeg kom nws paub ces nws nqa lub kauj mus do kauj, do kauj tag mas lawv los lawv hais os. Ces lawv los mas yus muaj ib tug tom nyob qhov rooj tag, ua npaj ib phaj ntxuag thiab ib hwj cawv nyob ntawm tom. Ces los txog mas yus yog tus nqa kauj yus los ces yus tsis tham noog tsev li os. Tsis tham noog tsev tias nej puas caiv los nej tsis caiv no ces tsis tham noog na, los txog ntua ces yus cia li hais kiag tias, ntuj yaig kev raug yuav kwv luag, ntuj raug puas koj paub, teb raug puas koj pom yuav kwv luag no xwb. Ces yog tiag tiag mas ob tug tau ib zaj na, ces tus hauv tsev teb kiag tias, ntuj yaig kev raug yuav kwv luag, ntuj raug raug hnub tab yim txheej ub, teb raug ntuj hnub tab yim txhwb ib. Qhia kiag li no xwb ces ob tug cia li hais qhov no mus li os. Ces nraud mam txais hais tias, ntuj yaig kev raug yuav kwv luag, ntuj raug raug hnub tab yim txheej ub, teb raug ntuj hnub tab yim txhwb ib. Ua cas koj txawj nkig nqis paub tab, koj rub toj lag los roos kuv kab, koj tub txawg nqis hno xaiv, koj rub toj luam los roos kuv kev. Koj rooj ntom rooj li nthuj, koj ntsa ntom ntsa li nti, koj dej nyab li yees ob tog tuaj, koj av nyab li yees ob tog los. Nuj cab pw li ko nruab pas liaj, nuj cab tsis tawm tuaj. Nuj ntsaum pw li ko nruab pas hawv, nuj ntsaum tsis tawm los yuav kwv luag. Qhov no mas tus hauv tsev hais os. Ntuj yaig kev raug yuav kwv luag, ntuj raug raug hnub tab yim txheej ub, teb raug ntuj hnub tab yim txhwb ib. Kuv rooj ntom rooj li nthuj, kuv ntsa ntom ntsa li nti, kuv dej nyab li yees ob tog tuaj, kuv av nyab li yees ob tog los. Kuv nuj cab pw li ko nruab pas liaj, nuj cab yuav tawm tuaj. Kuv nuj ntsaum pw li ko nruab pas hawv, nuj ntsaum yuav tawm los no ces yus hais no xaus nkaus li no xwb ces muab kiag peb daim nyuag ntxuag thiab ce kiag ib khob cawv ce kiag rau tus nraud. Ces nws txais nkaus ces nws muab noj kiag haus kiag tag qhov cawv no ces nws mam hais. Tus nraud nws pib li no. Ntuj yaig kev raug yuav kwv luag, ntuj raug raug hnub tab yim txheej ub, teb raug ntuj hnub tab yim txhwb ib. Kuv tub txawg xa tau koj niam nkauj nqeeb mus txog tim toj, xa tau koj niam nkauj nqeeb mus cob poj. Kuv tub txawg xa tau koj nraug plhaub txog tim dawm, xa tau koj nraug plhaub mus cob yawm yuav kwv luag. Tus hauv tsev txais nkaus hais, ntuj yaig kev raug yuav kwv luag, ntuj raug raug hnub tab yim txheej ub, teb raug ntuj hnub tab yim txhwb ib. Koj tub txawg xa tau kuv niam nkauj nqeeb mus txog tim toj, xa tau kuv niam nkauj nqeeb mus cob leej twg poj. Koj tub txawg xa tau kuv nraug plhaub txog tim dawm, koj tub txawg xa tau kuv nraug plhaub mus cob leej twg yawm yuav kwv luag. Tus nraud rov qab txais hais, ntuj yaig kev raug yuav kwv luag, ntuj raug raug hnub tab yim txheej ub, teb raug ntuj hnub tab yim txhwb ib. Kuv tub txawg xa tau koj niam nkauj nqeeb mus txog tim toj, xa tau koj niam nkauj nqeeb mus cob koj Hmoob poj. Kuv tub txawg xa tau koj nraug plhaub txog tim dawm, xa tau koj nraug plhaub mus cob koj Hmoob yawm yuav kwv luag. Tus hauv tsev txais hais, ntuj yaig kev raug yuav kwv luag, ntuj raug raug hnub tab yim txheej ub, teb raug ntuj hnub tab yim txhwb ib. Koj tub txawg xa tau kuv niam nkauj nqeeb mus txog tim toj, xa tau kuv niam nkauj nqeeb mus cob kuv Hmoob poj. Koj tub txawg xa tau kuv nraug plhaub txog tim dawm, xa tau kuv nraug plhaub mus cob kuv Hmoob yawm. Kuv niam nkauj nqeeb fiv li cas, nraug plhaub foom li cas. Tus nraud rov qab txais hais, ntuj yaig kev raug yuav kwv luag, ntuj raug raug hnub tab yim txheej ub, teb raug ntuj hnub tab yim txhwb ib. Kuv tub txawg xa tau koj niam nkauj nqeeb mus txog tim toj, xa tau koj niam nkauj nqeeb mus cob koj Hmoob poj. Kuv tub txawg xa tau koj nraug plhaub txog tim dawm, xa tau koj nraug plhaub mus cob koj Hmoob yawm. Kuv tig roj feb, tig hneev rov, tig roj txog yav ntxhab, tig hneev txog yav ntxhov. Koj niam nkauj nqeeb fi li ntsees nrog plhaub foom li ntsees hais tias koj tub mab nkag sis laig, tub qhe nkag sis log, tom no koj ua dab tsi tos? No ces tus hauv tsev txais hais, ntuj, yaig kev raug yuam kwv luag, ntuj raug raug hnub tab yim txheej ub, teb raug ntuj hnub tab yim txhwb i. Koj tub txawg xa tau kuv niam nkauj nqeeb mus txog tim toj, xa tau kuv niam nkauj nqeeb mus cob kuv Hmoob poj. Koj tub txawg xa tau kuv nrog plhaub txog tim dawm, xa tau kuv nrog plhaub mus cob kuv Hmoob yawm. Koj tig roj feb, tig hneev rov, koj tig roj txog yav ntxhab, tig hneev txog yav ntxhov. Kuv niam nkauj nqeeb fi li ntsees nrog plhaub foom li ntsees hais tias kuv tub mab nkag sis laig, tub qhe nkag sis log, tom no kuv ua nqaws tsho tos. Tus xyom nyob kiag ntawd na, tus tub kiag os, ces nws xyom tig lawm pem, tab sis mas nraum lub tsho nraub qaum nws muab ua li lub nphoo tes cug na, ces mab no yus los ces yus nqa tus kab npaj nrhiav tau ib tug kab qhwv daim xa txheej los na. Yus los ces yus cia li hais tias, ub, zaum no kuv xa tau koj niam nkauj nqeeb txog mus cob poj cob yawm, zaum no koj niam nkauj nqeeb fi li ntsees nrog plhaub foom li ntsees hais tias kom kuv coj nej tub mab nkag sis laig, tub qhe nkag sis log, coj tau cuaj txwm tub mab yim txwm tub qhe, coj tau ntswg liaj ncab ntsig uv ntev, coj los rau nej yug ncauj yug los ces qhov no lauj no ces muab kiag tus kab rau, muab kiag tus kab rau tag ces yus rov qab hais dua, rov qab hais tias, ntuj, yaig kev raug yuam kwv luag, ntuj raug raug hnub tab yim txheej ub, teb raug ntuj hnub tab yim txhwb i. Kuv tub txawg xa tau koj niam nkauj nqeeb mus txog tim toj, xa tau koj niam nkauj nqeeb mus cob poj. Kuv tub txawg xa tau koj nrog plhaub txog tim dawm, xa tau koj nrog plhaub mus cob yawm. Kuv tig roj feb tig hneev rov, niam nkauj nqeeb fi li ntsees nrog plhaub foom li ntsees hais tias nej ua neej nyob tom qab, nej cog qiaj ces qiaj ntsuab, cog qawm ces qawm nrhau, cog hwb hwb nkhaus mus nrog ncaj. Xyoo no ces tsis xam xam lwm nyeej, nej nkauj nyab tshiab los puv txaj. Nej ua neej nyob tom qab, nej cog qiaj ces qiaj ntsuab, cog qawm ces qawm nrhau, cog hwb hwb nkhaus mus nrog ntev. Xyoo no ces tsis xam xam lwm nyeej, nej nkauj nyab tshiab los puv tsev no ces muab kiag lub tsho rau na. Yus nqa lub tsho los ces muab kiag lub tsho rau, ces rov qab hais dua. Ntuj, yaig kev raug yuam kwv luag, ntuj raug raug hnub tab yim txheej ub, teb raug ntuj hnub tab yim txhwb i. Kuv tub txawg xa tau koj niam nkauj nqeeb mus txog tim toj, xa tau koj niam nkauj nqeeb mus cob poj. Kuv tub txawg xa tau koj nrog plhaub txog tim dawm, xa tau koj nrog plhaub mus cob yawm. Koj niam nkauj nqeeb fi li ntsees nrog plhaub foom li ntsees hais tias nej ua neej nyob tom qab, nej ua qoob ua loo los puv txhab, nej khwv yaj mis ceeb po los puv hnab. Nej ua neej nyob tom qab, nej ua qoob ua loo los puv tsev, xab nyeej lwm xyoo nej khwv yaj mis ceeb po los puv tes no ces cia muab kiag lub ncuav rau na. Ces cov khoom yus nqa los mas tag li no, ces tus nraud rov qab hais dua. Ntuj, yaig kev raug yuam kwv luag, ntuj raug raug hnub tab yim txheej ub, teb raug ntuj hnub tab yim txhwb i. Meej tab txawm meej tab, meej teeb txawm meej teeb, meej tab txum no yam txum, meej teeb txum no yam txum. Yog liaj lwg rhwv mis txwm, txwm tau ziaj w ya ntxuam w, ntxuam hawv ntxuam nuj w tej ntxuag siab, ntxuam ho ntxuam nuj w tej ntxuag plawv. Yaim liav tom ub tuaj, yaim liav tom no los. Meej tab txawm meej tab, meej teeb txawm meej teeb. Tus hauv hais kiag, tus hauv tsev hais, ntuj, yaig kev raug yuam kwv luag, ntuj raug raug hnub tab yim txheej ub, teb raug ntuj hnub tab yim txhwb i. Meej tab txawm meej tab, meej teeb txawm meej teeb, meej tab txum no yam txum, meej teeb txum no yam txum. Yog liaj lwg rhwv mis txwm, txwm tau ziaj w ya ntxuam w, ntxuam hawv ntxuam nuj w tej ntxuag siab, ntxuam ho ntxuam nuj w tej ntxuag plawv. Yaim liav tom ub tuaj, yaim liav tom no los. Meej Tab txawm Meej Tab, Meej Teeb txawm Meej Teeb. Koj tub qas txawg hais tias yog liaj lwg rhwv mis txwm, kuv tub Hmoob qas ruag hais tias yog nkauj piab thiab nraug tau txwm. Txwm tau tus no ces yog ncej roog, tus no ces yog ncej ntsa no ces yus cia li, niag hauv thaum hais no tag nrho ces nws cia li taw tes kiag rau ob tug qhov rooj, taw tes kiag ob tug ncej qhov rooj. Tus no ces yog ncej roog, tus no ncej ntsa no ces taw tes kiag rau ob tug ncej qhov rooj ob sab qhov rooj. Ces hais li no tag nrho ces nws rov qab hais dua. Ntuj yaig kev raug yuav kwv luag, ntuj raug raug hnub tab yim txheej ub, teb raug ntuj hnub tab yim txhwb i. Kuv rooj ntom rooj li nthub, kuv ntsa ntom ntsa li nti, koj txawj nkiag ua li cas los poob plaj, koj kwv luag ua li cas los poob tse yuav kwv luag no ces tus nraud txais hais. Ntuj yaig kev raug yuav kwv luag, ntuj raug raug hnub tab yim txheej ub, teb raug ntuj hnub tab yim txhwb i. Liaj lwg rhwv mis txwm tau ziaj w lub cev soob, ziaj w chaw nplho nyuj twm tej hlab siab. Kuv txawj nkiag chaw nplho koj kwv luag ntsia rooj plam li niab. Liaj lwg rhwv mis txwm tau ziaj w lub cev soob, ziaj w chaw nplho nyuj twm tej hlab plaws. Kuv txawj nkiag chaw nplho koj kwv luag ntsia rooj plam li plaws. Kuv nraum rooj cia zoo hlua hmab, kuv nraum ntsa cia zoo hlua rawm. Hlua hmab nplua kuv taw los poob plaj, hlua rawm nplua kuv taw kuv los poob tse yuav kwv luag no ces yus cia li hla plaws los rau hauv tsev os, hla plaws qhov rooj los hauv tsev ces tsis tas li ntawd.